Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ nawˇ la-oˬ laˇ? Chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ? Ha lehˬ ha k'a cawˬ chehˇ-aw laˇ? Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ, June ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ a shaꞈ 53 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 1971 hk'awꞈ June ha pa 6 nyi, oˇ htaˇ awˬ shinˉ nyi le, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ paw taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, a shaꞈ 53 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo te laˬ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ g'a maˍ piˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui June ha pa hk'aw lo a shaꞈ 53 hk'awꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui ngaˬ bon kanˉ te chehˇ taˍ ve Nawˉ hpaˇ Laˇ hoˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, ma mvuhˇ miˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ bon kanˉ te ve kaꞈ le, chi teˇ ha pa June ha pa awˬ hk'aw lo k'o lehˬ, 30 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve chi pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'e le bon hkawˇ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh g'a hto chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve pa taw, paw nyi awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga dawˬ daꞈ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. A shu htaꞈ yonˍ ve shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daniel W. White tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hk'aw maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ e chi yawˇ htaꞈ liꞈ hpu suhˉ teˇ k'oˆ teˇ dawˇ piˇ laˇ ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ awˬ e piˇ laˇ ve liꞈ hpu suhˉ chi ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aw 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 leh, nyi ma pa la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hk'aw maꞈ hpehꞈ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kaꞈ maꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te taˍ ve pa taw, uˉ peunˍ hpawˇ lo chaw uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ paw sha ve awˬ ceuˬ yawˇ geh lo gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. 1873 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ kaꞈ teh taˉ leh, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ kaꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ 25 hk'awꞈ hk'e ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ laꞈ te taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh liꞈ hkawˇ k'a leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ te ve hk'a shuˍ, 1883 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htawnˍ geh taˉ jaw ve, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˉ jaw ve, g'a ponˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ yawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a chehˇ ve k'a meuꞈ 200 hk'awꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve leh naˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi ve htaꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'a meuꞈ 200 hk'awꞈ chi nyiˇ mvuhˇ yeˬ hk'e bon shiˉ yaꞈ la piˇ k'oˆ ve k'a meuꞈ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daniel W. White yawˇ awˬ to lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve, maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ ve, maˇ na g'a leh maˇ hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to aˬ htoꞈ ma htaꞈ yonˍ leh, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ ve chi maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi mvuhˇ teˇ chi awˇ teˇ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, chaw haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh awˬ leuˬ meuˇ gaˬ luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ yonˍ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve g'a shiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍmaˍsehˆ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tuˬ awˬ pon, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ geh lo a hkaw-anˬ lawˬ ve liꞈ lehꞈ maꞈ htaꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tuˬ, hpeh leh htawnˍ hk'aw keu tuˬ, hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve awˬ lawn awˬ lawn peu teˇ maˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le, a shu yawˇ te tuˬ ve kanˉ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le yawˇ shiˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ pon bon maˍ paˍ tcuh yaˇ leh saˍ laꞈ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ maˍ tuˬ tcuh yaˇ te tuˬ saˍ laꞈ te tuˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, K'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui leh hkunˉ hawˉ hkanˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ meh pfuhˇ k'ai tuˬ yawˇ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ yawˇ htaꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ g'a hpehꞈ a ve, tcuh yaˇ g'a hpehꞈ a ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ saˍ laꞈ g'a hpehꞈ a ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi a shu piˇ a laˇ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh a laˇ ve k'oˆ chi yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi ve htaꞈ yawˇ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ kaꞈ, hk'aˬ ma g'a haˍ g'awˇ kaꞈ, yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 23 leh 29 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ma ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve laˇ. Yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw g'uˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ kanˉ te ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve yoˬ. G'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ dawˆ laˇ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hkanˍ jaw peuˬ ve yoˬ. Suh paˇ neˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ cawˬ jaw ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ngaˬ htaꞈ 39 hk'e jawꞈ laˇ ve ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, haˉ pui baˬ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ, venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Bon kanˉ te leh chi hk'e ceh ceh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve suh caˍ naˍ caˍ g'a hkanˍ-oˬ kaꞈ, htaꞈ ma pa taw hkanˍ te chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh laˇ ve, ngaˬ kanˉ te ve pa taw, haˉ pui baˬ laˇ leh, suh yuˬ dawˇ leh shu baˬ laˇ leh k'awꞈ nawˇ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve, chi hk'e te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ laˇ pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ ve chaw cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ngaˬ ve kanˉ yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ shiˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hkeuꞈ ve haˍ ve, g'a hpuˇ k'o baˬ gaˇ ve, hpehˇ baˬ gaˇ ve, maˇ te gaˇ ve nyi ma ca cawˬ la ve, nawˬ ve kanˉ nawˬ maˇ shiˍ leh yoˬ. Nawˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui shiˍ k'o hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le hkanˍ g'a cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw a yeˉ uiˍ jaˇ ve chi a htoꞈ ma law le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, chi hk'e le hkeuꞈ ve haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'a k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ. Chi pa taw a shu yawˇ yonˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ htaˇ, a shu yawˇ a htoꞈ ma g'a te tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ loˍ ve law. Nyi ma teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve. Pawˇluꞈ G'uiˬsha htaꞈ a htoꞈ ma ve chiˇ aꞈ piˇ a le naˍ, cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui a maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Yawˇ chiˇ aꞈ piˇ a ve a htoꞈ ma ve le, ngaˬ hui a maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aꞈ piˇ a ve oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ leh, Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ceˇ. Tawˇ pa k'o ngaˬ hui hpu htawnˍ leh bank awˬ hk'aw lo hpu htawnˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve hpu ca keu a ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ leh nyi hk'aˇ suh leh ca aꞈ piˇ a ve hpu, oˇ kaˬ lo cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ca htoꞈ yuˬ k'o ngaˬ hui mawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chiˇ aꞈ piˇ a ve ceˇ. Yawˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve oˇ ve G'uiˬsha geh aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ tuˬ heˆ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te hkeuꞈ ve leh yawˇ ve a shaꞈ taˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a ve, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ taˇ leh chiˇ aꞈ leh te teh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ oˇ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o G'uiˬsha aꞈ piˇ a ve oˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon chi a shu piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ hui kanˉ te ve chi a hk'e le mehˆ, a hk'e le mvuhˇ hk'aw ceh peuˬ k'ai ve mehˆ, a hk'e le mehˆ k'ai tuˬ mehˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a ma kuiˬ hk'a ma haˍ g'awˇ kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh te pa taw ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, a hk'e le maˇ hpehꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve, ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ ve hk'e yehˬ, hkeuꞈ ve haꞈ ve hk'aw teˇ nyi ma kanˉ te le g'aˇ ga caˇ ve oˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'aw cawˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ hui kanˉ te ve a nyi leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, yaꞈ nyi nawˬ kanˉ te ve chi hk'a peu-eˬ nawˬ ve mawˇ yoˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw loꞈ-e a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve, te a k'o g'a ve, maˇ te a k'o maˇ g'a, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve. G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ a ve k'o, chaw yawˇ bon kanˉ te ve chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ maˇ yuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ chiˇ aꞈ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o yawˇ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui ve yonˍ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e le ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui te ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yonˍ leh, chiˇ aꞈ g'a ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e chiˇ aꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ g'a tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a hk'awˆ tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ. Ngaˬ hui bon kanˉ te ve chi a hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ hui te ve hk'e le ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'aw kaˬ lo g'a mawˬ le k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui geh cawˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ awˬ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Shu hkawˇ leuˉ maˇ g'a leh te ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ha lehˬ ha k'a te-o, hpu g'a gaˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh te-o. Nawˬ ve yawˬ awˬ moˍ hk'oˆ jawˇmawˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ awˬ moˍ mehˆ g'uˇ suhˍ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shi uˉ tcuhˍ g'a tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te ve teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te ve chaw k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ bon g'a tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve tanˇ ve luˬ ve bon te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh te ve le. Maˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ, g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve, laꞈ shawˍ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh te ve chaw teˇ g'aˇ awˬ bon g'a ve yoˬ. G'uiˇ ve lehˬ, a hk'e le g'uiˇ ve maˇ heˆ. Chuˬ ve kaꞈ mvuhˇ haw ceh chuˬ ve maˇ heˆ. Hk'a heuˆ-e chuˬ ve, dawˇ law kuiˬ hk'a gaˬ g'uiˇ ve, te tuˬ ve kanˉ awˬ leh hk'a gaˬ te ve, oˇ hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ gaˬ k'o laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ mehˍ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, a shu yawˇ ciˇ ve iˉ mvuhˇ awˬ paˍ naꞈ awˬ ma ngaˬ maˇ shiˍ ve k'oˆ leh, deˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ ve k'oˆ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh chiˇ aꞈ g'a ve, a shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ lawn aꞈ shiˍ leh G'uiˬsha awˬ pon G'uiˬsha aꞈ nyi hk'aˇ suh leh hk'a biˇ chiˇ aꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ na g'a-oˬ laˇ. A shu yawˇ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ shiˍ-oˬ laˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, a shu htaꞈ yonˍ ve shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a ve, paw nyi paw haˉ k'awꞈ gaˬ la ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, daꞈ ve awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw tcuh laˇ yehˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ laˇ chehˇ ve g'a hkanˍ ve ngaˬ awˬ to kaꞈ, yeˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve 53 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e G'uiˬsha piˇ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a uiˍ la ve, daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh yawˇ hui maˍ laˇ sheˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ngaˬ g'a shiˍ g'a puiˉ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ yehˇ laˇ tcuh laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon kanˉ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ 20-30 hk'awꞈ chiˇ aꞈ leh g'a te laˬ ve, maˇ shiˍ maˇ puiˉ maˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve, chi hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ ve hk'e, yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui ve nyi ma co awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, a shu yawˇ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ leh a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ awˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve teˇ yanˇ htaꞈ te mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ, g'a k'ai g'a laˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ, dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a keunˍ ve cawˇ ve hk'e, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw kaꞈ, hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hkui paˇ lo taˍ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh loˍ ve awˬ bon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e, shaˍ shaˍ ma k'oˆ piˇ yaw piˇ maˍ piˇ te piˇ maˇ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ lonˉ a pi lonˉ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh kawˆ puiˉ ve g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo awˬ daꞈ ve awˬ bon g'a tcuh laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shu htaꞈ maˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hpeuꞈ naˆ hoꞈ venˇbaˆ hk'aw tiˉ nawˬ ha lehˬ leh cawˬ chehˇ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve lehˬ, ha pehˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ peuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, laꞈ ka k'o kehˬ juˬ ve g'a hkanˍ, yaꞈ la ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ suhˍ baˬ laˇ. Chi pa taw venˇbaˆ hk'aw lo nyi pawˆ teˇ pawˆ